itu pastikan dia sama dengan line yang 0 ini, ya. Mana cuci dia? Contohnya kalau dikalibrasi, line milimeter ini mesti sama dengan line yang 0. Kalau beda 0,51 itu perlu dibetulkan. Ya? Itu berapa? Alright, cara nak betulkan ini, di belakang sini ada lambang TWA itu, di sini ada screw. Ini di loop. Tapi kadang-kadang susah juga. Jadi caranya ambil ini, ambil yang ini contoh. Tuklah sikit. Jangan tak marah. Sikit-sikit je. Kau adjustmentnya 0.5. Jadi masalahnya apa? Jadi kalau kita posisinya lari 0,51, di lapangan pun sama. Kok ini ukurnya 3 mili, reject. Bapak ukur 2 mili, set. Kenapa begini ya? Karena tidak kalibrasi. Jadi perlu dikalibrasi dulu. Alright. Sekarang saya mau Bapak ukur. Ada yang plate yang ada misalignment. Bapak ukur sekarang bisa. Siapa yang ada? Ni training satu. Training satu ada misalignment. Ada. 4. Contoh. Jadi contoh training satu ini di sisi sini ada, nampak? Beda. Di sisi sini pun ada. Jadi sudah kalibrasi. Ambil daripada posisi yang bawah ini. Ambil yang di ujung sini. Make sure ini flat. Ini tidak sentuh, tidak apa. Tapi pastikan ini sentuh dulu ini. Baru kita turunkan ini. Kalau baru belajar lah. Ada yang nanti ngukurnya begini, susah. Cakap 20 tahun inspektor hukum. Jadi begini baru kita turunkan. Baru bilang berapa. Ini sekitar 2 mili. Ukurlah sebelah sini juga. Di posisi yang rendah. Letak. And then ambil kurang. Ini pun sekitar 2,5 gitu. Ya. Jadi bacaannya pada ini yang bisa kita ngambil bacaan apa? Ukuran itu. Welding gauge. Jadi welding gauge ini posisinya kalau ini paling hampir 0,5, 1, 1,5, 2, 2,5 saja. Ini bukan vernier caliper tau. Jangan bilang saya ukur depth dapat 2,3. Ini bukan vernier caliper. Jadi 2,5 bisa. Ataupun 0,5 bisa. Jangan bilang kosong 0,8. Itu bagaimana? Susah. Jadi paling kecil 0,5, 1, 1,5 dan seterusnya. Ini macam vernier caliper. Alright. Jadi ini linear misalignment table berapa? Table nombor 9. Table nombor 9. Maksimum height-nya berapa? 2 mili. Kurang 2 accept. Lebih 2 reject. Alright. Ini angular. Angular ini biasanya kita ambil apabila tidak ada misalignment berlaku. Linear misalignment tidak berlaku. Tidak ada high low, baru bisa kita ngambil angular. Faham ya? Kalau ini ada begini, tidak bisa ngambil angular. Faham ya? Jadi kalau Bapak punya spesimen itu, ada yang ini angular, linear misalignment. Ada yang angular. Jadi kalau angular pastikan tidak ada ini.
bisa lain pun berlaku. Linear, high glow. High glow tidak ada baru bisa ngambil angular. Kalau dia tanya. Contoh, training berapa ada angular? Training 1 nggak bisa. Training 4. Ini berapa? 3. Alright, training 3 nampak? Ni. Dia agak ini ya, contoh. Ini untuk siswik saja, training sama exam. Jangan lakukan di lapangan lah. Di lapangan bilang, wah saya belajar siswik begitu. Siapa yang ajar? Cikgu Hasan. Alright, ambil plate ini, kertas. Terus letak. Okay. Kemudian digaris. Ya. Right. Nanti digaris ni. Kemudian ditanda di posisi root itu. Faham kan? Alright. Terus ambil ruler. Ambil ruler. And then kita selarikan dengan sisi yang mana? Kiri atau kanan? Tidak masalah. Mau yang kiri, mau yang kanan, tidak masalah. Alright, contohnya saya ambil yang di sebelah kanan ini, sebelah kiri Bapak ya. Terus kita gariskan. Nampak beda tidak? Kemudian ambil 50 mm. Ambil 50 mm daripada root. 50 mm dia ambil daripada root. Kemudian diukur vertikal. Contoh di sini saya dapat sekitar 5 mili. Ya. Jadi faham ya? Maksud dia, Bapak letak di kertas, garis dulu. Garis mengikut ini. Nanti gariskan kembali mengikut sisi yang mana? Sisi sini atau sisi sini. Terus ambil 50 mili daripada root. Kemudian nanti diukur vertikal. Ini untuk siswi training dan exam saja. Faham ya? Jangan buat di lapangan. Alright. Jadi untuk angular table berapa? 14. Maksimum 3 mili saja. Jadi kalau lebih 3 mili reject. Below 3 mm, below accept. Alright, terus. Incomplete field groove. Apa maksud incomplete field groove? Nama lain dia apa? Underfield. Underfield. Lagi? Alright, nama dia bisa dipanggil incomplete field groove ataupun dipanggil juga incomplete field. Ataupun bisa dipanggil juga underfield. Sama, bisa pakai semua ini. Mau panggil incomplete field groove bisa, mau panggil incomplete field bisa, mau panggil underfield pun bisa. Faham ya? Contoh.
Incomplete field groove, underfill ataupun dipanggil incomplete field bermaksud apabila ketinggian capping ini lebih kecil, lebih rendah daripada thicknessnya diameter. Faham? Capping rendah berbanding base metal, ini dipanggil underfill, incomplete field, complete field. Faham ya? Contoh yang lagi satu ini sama saja. Ini rendah daripada thicknessnya base metal, tetapi di sini terdapatnya lack of sidewall cushion. Maksud saya begini, Bapak bisa jumpa defect ini satu saja, dipanggil underfill saja, sendiri saja. Tetapi apabila Bapak jumpa lack of sidewall fusion, automatically ada sidewall fusion, automatic ada. Kenapa? Di sini adalah underfill berlaku. Faham? Faham ya? Saya ulang lagi sekali. Bapak bisa jumpa underfill sendiri saja. Ini underfill saja, tidak ada defect yang lain. Tetapi kalau Bapak jumpa ada berlakunya sidewall fusion, automatically akan berlaku underfill. Faham? Ya? Kalau cuma kita break satu aja sih, kita lepas sidewall plastik satu. Tergantung soal. Tergantung soalan. Tapi kalau begini kena dua-dua. Kena ditulis dua-dua. Lack of sidewall fusion plus faham ya? Contoh di praktik spesimen Bapak itu, alright, lihat training nombor 1 dulu. Alright, lihat di sini. Ada tidak sidewall? Ya. Terus ditulis incomplete field groove. Karena ada slack, dia tulis slack di sini. Okey. Tapi di sini tidak ada sidewall, tetapi ada sendiri saja, ini satu saja. Itu underfill saja di sini. Setuju tidak? Cek training 1. Tidak berlaku sidewall di sini. Jadi defectnya satu saja, underfill saja. Kenapa? Kerana dia kurang daripada thicknessnya base metal. Ambil ruler. Alright, ambil ni. Mau tahu underfill tidak? Letaklah. Letak di satu sisi. Ini dia agak high glow. Letak di satu sisi. Masih ni bisa go through, lihat. Faham Jangan letak begini, ini high glow problem. Ataupun angular, susah. Letak satu sisi saja. Kemudian bawa ke situ. Kita bisa lihat di situ adanya ini cap itu. Contoh, ruler ini saya bawa ke sini. Kalau contoh yang di situ dia begini. Yang di spesimen itu. Jadi kalau kita letak ruler, kita bisa lihat gap ini. Betul? Betul. Ya. Alright, jadi yang ini, yang training 1 yang depan ini satu saja defect. Underfill saja. Faham? Tapi yang ini, apabila dia bilang ada sidewall, automatic ada underfill. Contoh yang ini, yang ujung ini, yang tepi. Ini ada sidewall, nampak? Apabila dia tulis sidewall, automatic ada underfill. Faham? Lihat training 2. Di sini ada sidewall. Nampak dia tulis apa? Underfill. Jadi di sini juga ada slack, dia tulis ada slack. Di ujung sini ada sidewall, betul? Terus dia tulis ada underfill. Faham ya?
Begitulah. Training 3. Nampak? Di sini under fee saja ini. Nampak? Jangan diambil ini. Lack of fusion battery well ini enggak perlu, ini Mak Roger yang tulis. Mak Roger. Ambil under fee saja. Ini. Oh, ini Nampak? baik. Itu under fee saja. Kenapa? Tidak ada fusion antara layer well itu. Tetapi ini dikategorikan sebagai under fee saja. Bukan Satu lack of defect. fusion ini, Pak. Tidak. Lack of fusion ini. Set wall. Apabila ada garis lurus yang Bapak pastikan itu adalah sidewall fusion, automatically ada. Faham ya? Terus training 4. Lihat training 4. Nampak di sini dia bilang ada sidewall fusion. Jadi pasti ada complete figure. Di sini hujung sini pun sama. Apabila dia bilang ada sidewall, ada complete figure. Faham ya? Terus 5. Ini dia bilang ada sidewall dua-dua ini, tapi pasti ada. Boleh? Jangan confuse. Confuse susah mau jawab exam. Alright. Tabel nombor berapa bicara tentang ini? Tabel nombor berapa? Tabel nombor berapa bicara incomplete fee group ini? 15 salah, itu root. Ini berlaku di capping ini. Ini incomplete fee group, ingat. Ini capping saja. Bukan defect group ini. Tabel 1 lihat di remark itu. Lihat remark. Saya baca remark. At no point shall excess wear metal fall below outside surface of perimeter. Maksudnya apa? Tidak pada sebarang tempat shall, mandatory, excess wear metal jatuh di bawahnya permukaan material itu, perimeter. Tandalah sikit. Tulislah situ under field. Nanti tidak lupa. Tulis besar-besar. Ni di remark itu Bapak bulatkan. Tulislah di situ under field. Nanti tidak lupa. Kemudian all wear run shall blend smoothly. Itu dia merujuk kepada toe blend. Overlap. Toe blend. Kalau toe blend poor, reject lah. Jadi di remark itu ada dua defect yang bisa Bapak ini ambil. Satu, toe blend yang di bawah itu. All wear run shall blend smoothly. Itu toe blend. Kalau toe blendnya besar, reject. Kalau toe blendnya poor, reject. Kemudian yang di atas, at no point shall the excess wear metal fall below outside surface, itu perginya under field. Reject. Tidak tergantung length. Kalau Bapak bilang ada 2 mili under field, reject lah. Faham? Ini kod dia bilang. Alright, terus root concavity. Tabel berapa? Tabel nombor 15. Remark irregularities in the root profile due to shrinkage and contractions of the wear metal. Maximum allowance 35. Alright, Bapak lihat specimen Bapak dulu. Alright, lihat training 1 root. Ada tidak? Ni, root concave ada. Ini dia bilang ada concave root ini. Ni. 55 dia bilang sini. 7. Accept reject. Kalau lengthnya reject, tapi di situ code-nya bilang perlu code depth juga, maksimum 2, betul? Code bilang begitu. Jadi bisa reject kerana length, bisa reject kalau depth-nya lebih dari 2 mili. Training 2. Ada tak? Ini ada tak? Okay, 59. Kira-kira. Reject. Betul? Lebih dari 35. Training 3 tidak ada. Clear. Training 4 ini 71 ini. Depth-nya 1, accept. Tetapi length-nya 71, reject.
Reject. Ha? Reject Pak. Reject. Training 5 ada? Tidak ada. Ini semua flat saja. Alright, terus bentru. Bentru bentuknya ini. Ini bentru berlaku di root. Defect ini adalah root defect. Apabila dia rosakkan ini base metal root gapnya rosak. Nampak? Kalau ada begini baru bisa bilang bentru. Ini gapnya rosak besar. Ini berlaku di root. Semua spesimen bapa tidak ada bentru. Kalau yang training terakhir itu training 5 ini. Training 5 dia bilang bentru repair. Jadi ada bentru? Tak. Tidak ada lah, sudah repair. Ini asalnya ada bentru tapi sudah repair. Jadi tidak ada lah bentru. Sudah repair. Igo. Ya. Terus bagaimana ngukur depth di root concavity kalau dia angular? Tak apa, ngambil dari satu sisi. Jadi siapa? Yang sisi bawah ya? Sisi yang kalau high glow, ambil sisi yang kalau sisi rendah problem juga. Iya. Ambil yang dari sisi yang tinggi lah baru dapat bacaan. Contohnya begini. Kalau ngambil dari masalah di concave ini, kalau ngambil dari sisi rendah nggak ada lah, percuma aja. Jadi kalau di ini concave kita ngambil dari sisi yang atas. Ini untuk concave saja, root concave, baru bisa dapat nilai. Betul? Kalau ukur dari sini mana bisa, nggak bisa. Jadi ngambil dari sisi yang ini, baru kita bisa ada nilai di sini. Contoh 1 mili. Bisa? Alright, slide. Ini slide. Slide tabel nombor berapa? Nombor 7. Dia bilang apa? Damage ataupun rosak pada perimeter ataupun well metal daripada unintentional, maksudnya tidak sengaja. Touchdown ini maksudnya tersentuhnya elektrod daripada pull ataupun daripada arcing daripada pull connection. Only one area permitted. Only one permitted itu merujuk kepada area. Satu area saja. Contoh di sini, tabel itu spesimen Bapak ini. Training 1. Ini dikategorikan sebagai asrai. Ini cuma satu area. Ini ngambil ini. Satu area. Jangan bilang 1, 2, 3. Oh. Satu area. Jadi kalau begini asrainya masih accept. Setuju? Kalau Bapak jumpa yang di atas lagi, ya itu dah 2. Reject lah. Faham? Alright. Training 2, tengok ada tidak? Ada asrai training 2? Tidak ada. Alright, training 3 ini. Training 3 ini adalah asrai. Satu area. Accept lah. Kalau 2, Reject. ini kok tidak doa. Jangan fikir lapangan lain. Lapangan tak boleh, Pak. Lapangan ini kena grind API. sama MPI ataupun Taipan. Betul? Mau cek ada crack tidak? Ada. Alright. Terus training 4 ada ini. Ini dikategorikan sebagai asrai. Ini 1. Bisa accept lah. Training 5 tidak ada. Right. Spatter tidak ada dalam table. Kalau tidak ada, Jadi Bapak tulis nota saja. Note. Tulis nota.
Available. Better noted. Require removal. Sudah cukup. Accept reject bisa accept kalau sudah remove. Itu saja letak. Nanti saya bicara lagi tentang bagaimana mau sketch, ya. Tapi spatter bisa accept kalau remove. Ha? Alright, ini root cooking, ini dalam stainless steel lah, berlaku di stainless steel. Alright, mechanical damage. Mechanical damage berlaku pada base metal ataupun wear metal disebabkan oleh grinding, hammer, chiseling, chipping, breaking of well attachment. Maksudnya apa? Tack weld ataupun using needle gun to compress well capillary run. Contohnya apa ini? Nampak? Chipping mark, grinding mark, tack weld. Tack weld ini mechanical damage juga. Chisel mark, pitting corrosion, grinding mark. Satu lagi, hard stamping. Tambah lagi hard stamping. Ini pun dikategorikan sebagai mechanical damage. Alright. Tambah ya, yang di sana tidak cukup itu. Tambah lagi hard stamping dan juga yang dipanggil lapping. Okey. Lapping ini berlaku pada base metal yang mana tidak ada fusion semasa rolling operations. Bukan semasa welding, ini base metal defect. Semasa pembentukan plate. Contoh, tabel nombor berapa sebelum itu? Tabel nombor berapa bicara mechanical damage? Tabel nombor 8. Damage to paramaterial or wear metal, internal or external, resulting from any activities. Maximum allowance, paramaterial must be smoothly blended. Maximum depth 2 mili. Contohnya begini, kalau ada ini, contohnya Bapak lihat ada grinding mark ini, Bapak ukurlah berapa mili depthnya. Kalau depthnya ini lebih dari 2 mili, reject lah. Betul? Betul. Ini grinding mark ini, check lah. Tapi kalau tack weld bisa ukur depth? Tak bisa, jadi tergantung mechanical damage yang mana bisa mengukur depth. Ha? Kemudian dia bilang apa? Only one location allowed. Cuma satu lokasi saja bisa. Kalau begini, Bapak jumpa chipping ini satu. Ini grinding mark sudah 2 lokasi. Reject lah. Betul? Terus dia bilang apa? No say tack permitted. Ini contoh ada tack weld ini. Tack weld walaupun satu, reject. Ini code yang bilang. Faham Contoh, lihat spesimennya Bapak. Alright, lihat dari training 1. Alright. Ingatan ini, tips. Kalau di spesimen Bapak itu ada A, training 1, B. Kalau di exam ada A, exam 1 atau exam 2, B. Ini jangan diambil sebagai hak stamping. Jangan ambil. Faham Di training sama exam jangan ambil ini. A, training 1, B, hak stamping habis. Jangan ambil Selain daripada ini, contoh ini, nampak ini. Well 76, ini hak stamping. Kalau satu lokasi, accept lah. Tapi dia bilang sini ada lagi satu ini. Punch mark ni. Punching punch. Sudah 2, reject lah. Betul? Cuba lihat di root. Ini tack weld. Not permitted. Walaupun satu, tetap reject, betul? Training 2. Ada stamping sini. Accept reject. Accept. Pasal satu lokasi aja. Betul?
Cuba lihat di root. Ini ada grinding mark. Satu lokasi. Accept. Tapi lihat dulu grinding mark ini tabnya berapa? 0.5. Satu lokasi. Accept lah. Ha. Kalau ini training 3 ni 1 2 okey. Training Ini jangan ambil. Hanya boleh satu kan? Ini 1, ini 2, betul? ya betul. Jangan campur slide. Ya beda. Slide dia sendiri. Coachnya bilang sendiri tu, jangan ambil. Yang di Jadi bawah yang ada. perlu diambil ini saja, hard stamping sama Training 3 yang di bawah tak ada. Ini kayaknya ada di Pak. Training 3 yang di bawah ada. itu jangan. Jangan beda. Beda. Itu ident dia, jangan ambil. Oh gitu Pak. Bukan. Tadi kan udah bilang, training B ya. Iya iya. Ya. Kalau fitting corrosion itu gimana Pak? Plate tidak ada, kalau pipa ada. Ini corrosion untuk pipa ada. Ini nampak dalam tu. Corrosion, saya tunjuk contoh corrosion. Ya. Ya, maksud saya itu satu area, satu lokasi kan batasannya untuk jenis material. Ini, Untuk corrosion ini fitting. corrosion titik. Iya. Dia bagi berapa Ini section? bukan karena mal plastik tuh. Section A, Bukan mal. B, C, D udah berapa? 4. Atas bawah 2 4. 8. Jadi so fitting. Itu. Nah, saya tanya lokasinya. Kan secara lokasi tadi satu. Menurut saya kalau fitting Pak, tunjuk teman-teman kita yang biasa ketemu fitting corrosion itu kalau di pipa all round satu surface pipa. tak bisa, kok dia sudah diberi section kan? Ha. Contoh yang ini, Bapak jumpa ini. Ini dua lokasi pada A dan B. Betul? Dua location pada section A, B. Kalau pipa ada A, B, C, D. Betul tak? Alright, take well. 1. Ni, reject. Betul? Training 4, half stamping, grinding mark. Sudah dua lokasi, reject. Kalau grinding mark, check tabnya berapa. Ha? Ini ada satu lagi ni, training 4 ni. Sudah 3. 1, 2, 3. Reject lah, lebih dari 1. Take well, reject walaupun 1. Training 5, 1 saja. Masih bisa accept. Hardstand itu tadi yang bulat kayak seperti Ini, hardstand. Hardstand. Iya. alright, bulat any satu questions? lagi. Ada soal? Tidak ada? Ada yang apa? Oh, ini mak. Terus, saya mau bincang tentang praktik ini. Apa dia? Kan di Tentang bagaimana mau sketch. punch ya? Tunggu sekejap, nanti bisa rehat ya. Tapi saya mau habiskan dulu apa yang perlu Bapak Lu buat untuk praktik. Tapi terpaksa ambil contoh satu. Soalan bocor lah satu. Ini 2 lah. Nampak okey. Ya, saya tengok lagi. Dan 4. Okey, contoh. Sudah ada ni praktiknya? Alright. Pertama masalahnya saya pun tak cukup. Tapi Bapak malam habis ini Bapak buat lagi ya. Okey. Alright. Jadi untuk spesimen ada 1 ke 3 orang kongsi dulu. Bincang-bincang lah. Jangan kamu tunggu saja teman yang mengukur-ukur semua. Jangan begitulah. Faham kan? Jadi perlu ada give and take. Right.
Pertama, dia training dulu. Ini Bapak punya training sampel nombor berapa? Kalau training nombor 3, Bapak buka soal di sini. Ini soalan ini. Soalan ini buka nombor 3. Soalan 3. Ini ada training nombor 3. Untuk plate-nya training 3. Ini 3. Kalau Bapak sampel nombor 1, ini 1, ininya nomor 1. Kalau 2, 2. 3, 3, 4, seterusnya. Yang ini cuma training nomor 1. Semua bisa? Cuma lihat ini. Yang ini perlu share untuk 3. Bisa?